راح نعاود نواسي parce que مانيش نلحق على les questions et les questions c'est les mêmes يتعاودوا. Je vais juste نعاود à zéro و juste ركزوا معايا شويه. Le Canada باش تروح لها لازم كاين ثلاث طرق. الحاجه الاولى كيما les كامل les pays, c'est تتزوج. الحاجه الزوجه, c'est تقرا, تجي comme étudiant, تقرا تكمل قرايتك, après demander la résidence comme dans le volet تاع diplôme canadien. La troisième des choses, c'est avoir un offre d'emploi. Si واحد يعطيك offre d'emploi, كي يعطيك l'offre d'emploi, demander un permis d'études, تجي لهنا تخدم, بعد demander la résidence dans le volet d'avoir expérience canadienne. Et la troisième des choses, c'est l'immigration. Les gens اللي راهم حابين يقراو, l'étape الاولى اللي ديرها باش تقرا, l'étape الاولى اللي ديرها, c'est avoir admission. Pour avoir admission, الحاجه الاولى لازم تخير la province وين راك حاب تقرا. كندا فيها 10 provinces, كل وحده عندها loi, كل وحده عندها demande, كل وحده عندها حاجه. C'est-à-dire تخير وين حاب تقرا, بعدها تخير واش راك حاب تقرا. الحاجه الزوجه, tu contactes les écoles. بعد les écoles تبعث des emails, يبعثوا لك des admissions. Admission من école, tu passes à autre chose, يقولوا لها الفيزا. باش تحط الفيزا تاعك, نهضر لكم شويه برك les documents تاع الفيزا d'études. الحاجه الاولى هي l'admission تاع l'école. L'école كي تكونتاكتيو l'école, دومونديو السكنان تاع l'école يعطوكم ورقه باللي راهم قابلينك تقرا عنده, راهو حيسكنك عنده ويكتب لك من تحت la somme شحال راهي راح تستقام لك كلش. Par exemple, في l'admission استقامت لك 15000 دولار. انت 15000 دولار لازم في la demande de visa تاعك يكون في ال compte تاعك نقولوا 17000 دولار, c'est-à-dire زيد 2000 دولار تاع ماكلتك تاع حياتك. هذيك تحطوها ومن بعد تعاودوا تخرجوها. هذيك على بالنا بلي صعيبه, mais ماهيش صعيبه بزاف. في الجزائر تكريها, تشوف كاش واحد في la banque يديرها لك, ماهيش حاجه صعيبه. لا كنت انت خدام في الجزائر, يدومونديو لك fiche de paie, attestation du travail et affiliation بلي راك assuré, مع le passeport, مع la demande de visa d'études, مع l'assurance de voyage. هذا le dossier تاع الفيزا d'études. Il y a pas Mido, il y a pas un site officiel pour l'inscription. هنا في كندا chaque, ماشي كيما الجزائر, chaque école, chaque université عندهم adresse mail, عندهم site. تدخل لل site تاع l'école تاعك اللي راك حابو دير, تقدر دير l'application ثم, تقدر تبعث لهم un mail. Sont très organisés, ريبونديو على ال mail, قبلوك ولا ما قبلوكش يعاودوا يعيطوا لك في التليفون. Ils pensent pas les unités كيما حنا في الجزائر et tout, non, يعاودوا يعيطوا لك normal. هادي الفيزا واش قلت لكم. ومن بعد تكتب une lettre. L'astuce تاع الفيزا d'études اللي حبيت نقولها انه تكتب une lettre, تكتب une lettre باللي comment tu commences la lettre, comme pour les étudiants اللي يحبوا يحطوا الواسمو. Tu commences la lettre تقول محمد بن سعيد بن مانيش عارفه وشنو, diplômé de l'université d'Alger, option droit ou je sais pas quoi. تكتب تقول je suis algérien, j'ai toutes les qualités pour réussir en Algérie, mais je suis attiré par le Canada et tout. C'est juste exemplaire تاع une lettre تقولو. Après تحط له اسمو. تاني كاينه حاجه في ال dossier تاع كندا هي le dossier de biens, c'est-à-dire عندك يماك عندها appartement تحط الواسمو, عندك باباك عنده je sais pas quoi تحطها, عندك moto حط la carte grise, عندك ماهيش عارفه وشنو حط كلش. يقبلوا هذوك الصوالح, c'est-à-dire pour prouver que tu peux payer tes études. Si ما كاش خدام وباباك il va te prendre en charge, باباك يسنيني ورقه بلي il va te prendre en charge, تحط les fiches de paie تاع باباك, تحط ال carte grise تاع باباك, تحط كلش. هذه الفيزا d'études, on a passé. كي تدي الفيزا d'études, كي تلحق لكندا l'aéroport يعطوك un permis d'études لاصق معاه un permis de travail. Tu as le droit de travailler 20 ساعه في السمانه, تخدم وتقرا وتخلص les études تاعك. Il faut pas penser على دراهم كي تكونوا في الجزائر. هذه الفيزا d'études. الحاجه الزوجه, هضرت لكم على les gens اللي نافيغيو offre d'emploi. Ça, c'est pour les gens اللي عندهم visa touristique تاع 10 سنين. كي تجي ما تروحش لكيباك تقعد تتبع لي في القلب اللوز تاع الكيباك et tout. ما تروحش للكيباك, الكيباك ما يمدوش فيها offre d'emploi parce que عندهم بزاف الناس. روح les provinces وين كاين, وين ils ont besoin des gens. تشوف des usines ثما, تشوف des ateliers, تشوف des restaurants, تشوف des trucs هكا. يعطوا لك, يشوفوك بلي sérieux et tout, يعطوا لك offre d'emploi. Juste un employeur يسيني لك un offre d'emploi, تحط online demande de permis du travail, يعطوا لك une autorisation de travail. Tu commences à travailler في عند هذاك السيد اللي عطاك l'offre d'emploi. Après, tu vas avoir expérience canadienne. Juste تكمل expérience canadienne تاعك, تحط la demande de la résidence dans le cadre d'avoir expérience canadienne. La troisième des choses اللي هي l'immigration. انا ننصح les gens l'immigration, le site pour l'immigration. Juste دقيقة, j'ai envie de bloquer quelqu'un, je sais pas, واحد الفيروس دخل في ال live. Comment ça bloquer؟ S'il te plaît, اللي عنده كلمة مليحة يقولها, اللي يحتاج حاجة يجي يقول, بصح اللي يجي يحل فمو هنا عندي, je suis pas en train ni se montrer ni je sais pas quoi. Je suis en train de conseiller des gens qui ont besoin des conseils برك. Autre chose, وين وصلنا l'immigration. انا ننصح les gens اللي يديروا l'immigration, c'est les familles, parce que واحد كي يكون en famille عنده la chance بزاف, parce que قد ما يكون عنده دراري قد ما يزيد في les points. Pour l'immigration, تدخل لل site, تخير ال programme تاعك. كاين les programmes اللي راهم دوكا, كاين le Canada Atlantique, كاين le programme ontarien des francophones, وكاين الكيباك. الكيباك راهي مسكره دوكا, ماهمش اكسبتيو. Tu choisis le programme. Chaque programme a des options. كي تخير le programme, tu passes entrée express, tu fais l'évaluation. On a l'évaluation. Après, tu passes à le compte CIC. Le compte CIC, هما وحدهم يبداو يقولوا لك خصنا attestation du travail. Les tests تاع la langue هما les plus importants. ما تخافوش منهم, ماهمش حاجة صعيبة. Tu passes le CCF, تجوز un test تاع ال français يسموه TEF, test d'évaluation français. C'est un truc très très facile. اللي يحتاج exactement des infos على le test de français, يبعث لي sur privé de la page, نفهمو exactement c'est quoi le test. ماهوش حاجة صعيبة, ما يدومونديش maîtrise بزاف de français, il demande juste شوية de concentration. Tu télécharges les documents تاعك, تبعثهم وتقعد تستنى. Ils vont te répondre. S'ils demandent beaucoup d'informations, راهم يعاودوا يرجعوا لك يقول لك خصنا هذه خصنا هذه, وهذا ما كان. هذا هو grosso modo c'est quoi les modes كيفاش تقدر تجي لكندا. Bon, فاتح بن, ça va الحمد لله, ميرسي. السلام عليكم, حبيت فيزا كندا. J'espère que فهمتوا exactement واش قلت. فهمتوا واش قلت شويه à peu près. Bon, ال live انا هذا دوك je vais l'enregistrer. Les gens اللي يلحقوا retard ولا ما فهموش un truc ولا يعاودوا juste يسمعوه. Autre chose, pour avancer et tout, si vous avez des questions بعاد على واش قلت, c'est-à-dire واش قلت قلتو, اللي حوست عليه يروح لل live. ما تزعفوش مني si يبعث لي واحد question قديمه نقول له روح لل live, parce que تاني لازم تشوفوا, لازم تحوسوا, لازم faut pas تكونوا c'est-à-dire هكا قاعدين والناس. Je suis en train de vous orienter, de vous aider un petit peu. بصح زعما des questions هذوك اللي on les a dépassées, ما نقدرش نقعد نعاود نريبوندي عليهم. عاودوا رجعوا شوفوا ال live. Ok Mila, tu as eu l'admission. راني معاك. Pour une maîtrise à Montréal, جاتني grave غاليه. J'ai raté ton message. Est-ce que tu peux me le refaire؟ جاتك غالية. ما كما دخلك دوكا في دراهم, ما ديتيش الفيزا d'études, وعلاش tu penses à des choses négatives؟ ديتي l'admission. Prends l'admission تاعك et روحي داو تجوز des dossiers تاع الفيزا d'études تاعك. كي تدي الفيزا d'études, تلحقي l'aéroport, prends le permis de travail تاعك, روحي خدمي, روحي l'université, قول لهم انا عندي هاد الدراهم, عطيهم واش عندك. Après قولي لهم j'ai besoin de travailler un petit peu avant de commencer القرايه. Tu commences à travailler à l'avance, tu travailles, tu fais un petit peu d'argent, après tu commences la formation تاعك. جاتك غاليه, حبيتي تبدلي, تعاودي ترجعي l'université تاعك, تقول لهم je m'excuse, ما قدرتش نقرا عندكم, et tu changes l'université وخلاص. Il faut pas, نتيا déjà ما ديتيش الفيزا. Bon, je sais pas, راني نقول لك هكا بالك ديتيها. ما ديتيش الفيزا et تقعدي تخمي على الدراهم. Prépare, ديتي l'admission, prépare ton dossier de visa, déposer le visa, دي الفيزا, après on parle à autre chose. يقولوا لها دراهم. Dans n'importe quel projet, il faut pas penser, il faut pas تكسروا روحكم ب des choses négatives au début. Il faut penser à des choses positives. Il faut suivre les rêves تاعكم. اللي حاب يجي يقرا, اللي حاب يجي يخدم, اللي حاب يدير avenir pour ses enfants et tout, il faut penser à ça. Après penser à ok, c'est difficile, c'est cher, c'est البرد, c'est هادو c'est autre chose. Je venais pour la procédure pour la famille. Pour la famille, قلت لكم c'est l'immigration. Choisis un programme, عمر. عمر les documents تاعك، télécharge tes documents، passe les tests de français، les tests de l'anglais، et حطهم sur les sites et attends une réponse. هذا واش نقدر نقول لكم، ça prend du temps. ما فيها والو كندا، désolé، خير منها دزاير، خير منها حق ربي. عشت 4 ans في مونريال، ما كاين والو. Oui، donc si tu ما نجحتش في مونريال pendant 4 ans، ما نقدروش حنا نحكمو ب l'expérience تاعك على des gens نجحوا quelques mois في مونريال ولا في بلاصة واحدة اخرى.